Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharejit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Karbi Anglong Rong Asar Amei atum pen manpeng kethenei Karbi Recho Longsing Ronghang aphan karcho pon amei mesen pen kepachun pon. Longle pherang kacharaikomji aphan pura rong 22 arat atum pen chingrumsi Karbi United Welfare Association pu mahang pathek pon. Lemtem Singnar arong along don 30 suse BJP atum che-osi APHLC along chepok dunthu. MAC Kadom Terangpi pen PS kre-throk atum aphan phirui athe lapen kehanjang achili keron pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Atum ta kai kangthim binong purom puthi sitame ingcholim lang. Lapen ke Karbi akhei atum aphan hako ahut pen sitame keraikom thekji lapen ke kepangri pangdon pon thekji aphan pura Karbi Recho sitame pidun pon. Lapuson thakthaksi Karbi akhei angbong pen manpeng kethenei mate manpeng kangtunei Karbi Recho pini anta pidun pon bomlang. Lapuson manpeng kethenei manpeng kangtunei Karbi Recho aphan karcho pon akenangsot pu Karbi Anglong Rong Asar Amei atum pen matha ponsi Phaikuni niphai 13 arni Karbi Anglong Rong Asar Amei atum pen chepatirpi ponsi Diphu Karbi Jutang Aklam Taralangso along Karbi Recho aphan karcho amei pidun pon. Anerlo porphai 11 apor malom pen Karbi Recho Longsing Ronghang lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang atum aphan chengpongsi pen kangthum karni ajai mek pidun pon. Karbi Recho aphan karcho pon amei along Karbi Anglong Rong Asar Amei ameipu Harsing Ronghang pen chepengpu pon amei along aluhi aman pen Karbi Recho Longsing Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, EM Amarsing Tisso, Lunsing Timung, MAC Headsing Rongphar, MAC Krishna Bhattacharya lapen ke kaprek kaprek manpeng kedun ta chetongdun. Bangso karcho pon amei along chetongdun aluhi manpeng kedo atum arideng pen sitame Karbi Anglong Rong Asar Amei a-calendar atum alanglitum arideng pensi ingpu pon thulo. Nihang Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong ningkan isi pen arong tin along sitame rong kekarkli pon abangke batai isivet mate arni isivet pen karkli pon rap pensi labangso aputhak pachunji aphansi chingki chingvai pidun pon pu pusi Karbi Recho pen lamjai pon. Neli pen kipuji pu abangke January abangke itum ke Arkoi Songroi pusi pu. Lapen February abangke Thangthang lo, rilang itum ke Karbi Anglong Autonomous Council pen ta itum ke ningkan kimi ke Thangthang helo. Lasi laso abangke langdamlo pulote Thangthang abangsi ina ke kechokpet pusi itum, ke non jat kali, itum aphrang pen ta itum pu chingki chethan lo, kisuman kethe dinu pen ta seta. Apahin to komatsi itum ke laru dak lo he labangke. Komatsi bang abar sai joi ke itum abangke January klemlo. Aphi abangke February klemlo. Asonsi vangbom dambomlo. Seta labangke ningdung ramlo, itum pangri thekthe dak abangke. Lasi laso abang nelitum hadak Recho arong pen danglo, lapen itum Autonomous Council pen danglo, lahai aputhak abangke itum arni isivet pidoji aphan abangke itum a-CEM pen danglo, itum dak ha Recho arong pen danglo, Tinthong Rongbong do, Amri Rongbong do, lasi lahai itum pen chingvai din lang. Lasi nelitum ta laso abangke un-an ke itum ta bor-i ponpo laso isi angri angdon aphan. Lasi ako eson alamthe. Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen ke Karbi Rong Asar Amei atum pen isivet kedo pen keklem rapetji aphan sitame Karbi Recho pen puthot pachini ponthu. Kra pen kara, laso aputhak lo. Lata ningdung me. Lasi akhei ke itum aphan nang mu pen pulo, mane nangkeber pusi pulo, lasi nangber ong pulo abangke, chingrum thekthe pulo. Lasi laso chingrumji abangke itum ke lake, itum arpu dolo itum pat bangphutin itum arong asar atum abang ta. Mane abangke ali cho-enji aphansi klemrong lo mene. Mane aphansi klemrong pu mene itum dolo. Seta itum ke pangri nang pulo so bosum abangke. Karbi Anglong Rong Asar Amei atum pen kachiningri alo kepajirdun ateng pensi Karbi Anglong Autonomous Council Session budget along pen sitame Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen ke Karbi Rong Asar Amei atum pen sitame ningkan isi along tangka lakh 10 abangke budget along thikpi ponpo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pherangke thengno ningje pon. Pen neliphan pinpur alo nangpidunlo. Laso pinpur alo abangke alangtum ningkan isi Karbi Anglong budget along, Karbi Anglong Autonomous Council a-budget along dak thap-pon nangji pulo, lasi neli lakh 10 atangka alangtum kehang ateng pen neli pangdak-ponlo, alangtum aphan lakh 10 atangka thap-ponpo. Lapen Karbi Anglong, Karbi Rong Asar pu amei ta do, halatum aphan ta lakh 10 thanpo porhi. Karbi Anglong nangtum chini, chini do. Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen Karbi Rong Asar Amei, la hini asong atum aphan tame lakh 10 10 thap-ponpo. Karbi Anglong Autonomous Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame Karbi Anglong angkang aphan kacheraikom thekji aphan pura village police lapen town police pangrumpet pen bang 200 aphan voreng ahoi thik piponpo. Labangso voreng ahoi along sitame Karbi Anglong angkang along kedo riso ejang atum pen sitame labangso voreng ahoi aphan chojok longji puta alangli ahin pen pachiniponthu. Si kipipo lake. Laso voreng avarsai ke Karbi Anglong. Non laso bill abang ke mo si place lang. Non abang nelitum laso bill abang kapepass ke next session si pepass lang. La pass det pen along de governor pen assent po. Anke nelitum advertisement pipo. Advertisement pidet pen aphi dak Karbi Anglong ariso ejang atum, a-ok apran mesen atum aphan ke mo training dam nelitum toidunpo. Dak along kaprek kaprek adim training toidunpo. All Assam along kaprek kaprek training kipi adim do. Police atum aphan training kipi adim do. Commando atum aphan training kipi adim do. All dak si pipo. Lapen alangtum aphan hili ke apa training pen chenglok kaprek kaprek training jut-et pen pulote lasi alangtum asakuri voreng avarsai abang ke la non kedobom voreng avarsai keklem asonsi, lasonthot si latum ta klem long. Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen Karbi Rong Asar Amei atum hini pen isivet kedoji aphan ning hanglo. Lasi Karbi Anglong Rong Asar Amei atum si mahang kepathekdap ajoksi Karbi Rong Asar Amei atum jongsi ning hangle putangte Karbi Anglong Rong Asar Amei along le nangdodun-un lapen ke alanglitum aphansi meiphu pen chenglok alanglitum kopima ning hang arpu kedeng alingsi nelitum si pekponpo pusi Karbi Anglong Rong Asar Amei tiripi akonchunbang pen Dorsing Ronghang pen pachinipon. Amei pusi pupo. Lasi laso aphan cherso pachetonte kedochot abang ke amen si chetonte chot. Kangsai aron ajutang abang ke isivet. Accha, isi alam arju tulang, la rong asar hini dokok, lasi isivet kedoji aphan nelitum pinik kechesik son dolo pala. Alamthe abang ke neliphan ta phone nanglolo, hala president ta phone nanglolo, secretary ta phone nanglolo, lapen batai batai lo Elwin sir ta nang isivet dun noi pulo, lapen hala CM ta pini ta ningjelo, lapen batai batai ta nangpulo. Sitame alamthe abang ke lason helo. Nelitum ke 2015 si amang pathek. Halatum pen kachingvai loksi batai nerkep chingvaidet pen aphi sitame hala ningkan kethom 2018 aphi si halatum nangsengdun. Chingvaivepin pensi nangsengdun pusonte thang alam ave. Laso ta nelitum pulang. Che rong asar ke chethang nelo kali, KSA ne jet ason nangdokokpo. Lasi lason abang ke dode desi akimi pusi halaso ta chingvailo, bang krekre detlo, amatsi bang Karbi det nangji pusi Karbi Rong Asar Amei pu bang chesenglo. Lasi ladak pen langdamlo pulo mangte, alang hala bang asong alam bang ke kasorsa pu alam kali he. Ta ahempi ke kara lo, kara si kechenglo. Halatum abang ke pudamlote hemprek kedo asonlo. Halatum ke akibilo. Lasi chingrumpetji pulote vang-oi. President ma cheraiji, mate secretary ma cheraiji, a member kopi ma cherai, cherai noi sitame isivet dona. Sitame kara ateng si do nangpo. Laso alamthe pen langdam pulote KCS ta arnisi ke ro thom do. Ro thom angbong pen ingro ke dak KCS ta, dak Taralangso lo, ingro, ro abang ke ha stadium along lo. Anke ingro abang ke Karbi Jutang Amei pu. Ho, kene si Kaziranga si kebidamlo mati. Sitame registration kedo ke ladak Taralangso a KCS atum si registration kedo, gov recognize ke, amat kadokave dak chingrumpetlo, non ingtangkringlo. Lasi gov registration ta 2015 ahut si kara kedotang, alanglitum abang non ta avelang. Lasi hala isi pen pudam pulote alanglitum abang ke thangta avelang. Nelitum ke I card ta non ta kene value do. Nahok le dam ta, ako. Kunu niphai 13 arni Borjan MAC constituency keparlopon Dimapur Nagaland atui ahoi along rong 22 arat atum chingrumsi longle pherang kacheraikomji mate longle pherang kithi atum kerun hup ajoksi Karbi United Welfare Society mate thihek pen KUWA pu asong mahang pathekpon. Labangso Hamphang asong along mahang pathekpon along chetongdun arat atum pen chedondun sar pen meiphu aphan Chandra Kathar, dona meiphu bangphli, chunbang Chris Rongphar, abarim VDC a chairman Borjan, rapchunbang bangphli lapen bang 500 atum aphan executive member pekponsi labangso amei mesen pen pachunpon. Labangso Hamphang asong mahang pathekpon along bang 22 rong asar lapen ke sorkari gaonbura bang 5 atum chetongdun. Ajahak kaike sitame Borjan MAC constituency keparlopon border adui ahoi along kaike amat sitame rat atum aphan longle kethiji pu amek renglor lenglor pen asai keklem atum aphan keraikomdun thekji mate rat atum aphan labangso longle pen kepajokpidun thekji mate labangso longle aphan keraikompidun thekji aphan pusi labangso asong ke mahang patheklo pusi alanglitum pen pachinipon. So committee seng pen message isi thetan, ilitum kachinghon, kadokave chinghon rapet Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ta totally mane jitu kedamtang alam ason akam, ason mane hala pavedet si non akimi nelitum aphan kanghon kangjinso nangpipon tha pusi nelitum laso a message nangchipilo, nangliphan choningri thomkep lo. Lapen specially border problem kethe inei ke kaita longle phelang lo. Athe laso Dimapur border ke ihin ke Dimapur city, ihin abang ke non four lane. Laso amatsi monit atum kute Karbi Anglong ladak ke longle ador do, ladak abang ke longle phelang thidam puitame, ladak ke chuthidam thekser lo pute chethak chethak ta longle ajor do, ador do pu amatsi latum abang tong phrong asonsi non ilitum chetheklonglo. Pen idung arai amen pupelo seta nangkeklem atum dolo. Even neli amen pudakdetlo, neli longle anta, border asor ke longle chojor lap titi pu pathelok ma nelitum Arleng atum aphan abang ke potang pipe, ta dak angton pen bang parok aso atum aphan abang ke lake sida sida alam lo, check tame non hakhi asabut ta dolap, nangtum vang ta dak nanglang tame, hala abang ke dolapji ta nangtum Arleng arong abang ke miyadi lang ma action ya ta ave. Lapusi neli ta batai kep ingkoi bak ha Congress ahut pen ta chehangdunlo, non ta chohangdunbomlo, seta apota nangpipedet ajoine non ke so solar atum ta nangkebi pu ahut longle phelang chelang chechek dam nangji pu Land Revenue Office along chedamlo, ARO Office, Settlement Office chedamlo, hadak chethekdamlo, neli longle amatsi chiri ingkoi ra isi alongle komane amonit miyadi pota nangkuri pithu-etlo. La longle phelang kithi paruhum varet atum aphan kechesongji aphan penpenlo. Lo elongle phelang jongsi ave pulo tangte dak kedo ali thangta avelo. Lasi nelitum dak chinghon thekthek thekthek alongle lo lahai ke. Lasi non ason nangkethi paruhum dokok pulote nelitum la rong koi ra hini amonit atum abang ke thurpakpo. La non charibom a council atum aphan choningripo, un-e pulote chesong ejakong do-an chesongdun nangkokpo, che-fight dun nangkokpo. Lasi laso che-fight ji aphan penpensi lahai ke kechesenglo. Lasi kevangji atum son chomatha atum do-an ta nangchomathak dun ri noi, lake mo ilitum chephepruppo, chephongdutpo. The longle phelang alam akam abang ke thepik lake rat ta chini. Kedamtang Phaikuni niphai 12 arni lakha 14 Korkanthi MAC constituency keparlopon Samelangso pen kehelo kilometer 3 anso si dolang Tem Singnar arong, Mohori Rongpi arong lapen ke Khai Ingti arong arat atum chingrumpet pensi BJP pen che-odunsi puthot APHLC along chepakdun thulo. Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Inglong aso kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Inglong aso kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Inglong aso kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Hemprek longle ti! Hemprek longle ti! Labangso APHLC kangdang amei along ameiphu Gonghat Killing pen kachepahemphu amei along alohi aman pen APHLC Central Committee Organizing Secretary Khorsing Timung, APHLC Central Youth Joint Secretary Gobin Rongphar, APHLC Korkanthi Constituency Organizing Secretary Harsing Rongphar, T Korkanthi pen Babu Rongpi lapen kaprek kaprek APHLC along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Rat aphan kevangji arni nanglitum ke manghudun nangnelo. Anuttin sitame vote kipidun henlo kethenailo. Tangka pen ke nangli nangbai sitame nanglitum chodengdundri lapen nanglitum kroidunderi. Longri longpat chejordunderi pusi klardak pen alohi sarpo kachetongdun atum pen rat atum aphan than pachirmipon. Tum chechak nangnelo. Tovar ta keme longpo, ilitum sar J I Kathar aphan pahai tangte. Jongsi ilitum sar J I Kathar aphan pahai vek tangte, next MLA ke ilitum APHLC atum sai depo. Lapen next MAC ke seat 26. Ke dak ahavar dak je dak Lemtema arong ba Pukhai Ti na Muri Rongpi nelitum rong thom do. Rong thom do, lasi nelitum ke akesung neilo, lahelo la ne mo pen nelitum chethan mo mo heta neli ningjelo. Sela tovar abang keduk, nelitum kangchil nei ke lahelo nelitum la rong thom ke. Nanglitum ta thek kanglonglo, nangtum ta vanglo, theklonglo. Lasi la non BJP atum ta nelitum kerap un-e kali, rapdunlo. Jo rapdunsi dak pensi nelitum ke la Korkanthi angdeng angbong sitame number one ta dak pensi nelitum ke bigha si ta nangpilo. Kehai ke me-ong a percent. Lasi la-an pahai ong nanglangle ong. Lasi non nelitum abang ke la BJP asorkar pu atum abang ke, nelitum abang ke la BJP aparty pu atum abang ke tour program ta vang nangne. Nelitum chak ta chakche lapu-an lo. Lasi nelitum ke lasonsi kepathek lo na. Raju Tisso kopipi si nangkechechak tekang lo, halabangso nangtum vote jokbom ahut? Raju Tisso si chechak kanglo, la Raju Tisso chechak kang tovar nangpipo pulo. Lapen ako CM amat ta nangchechaklo. Lasi atovar abangke ne nangklempo ta mane mo atovar nang-opening ji ke ne. Pusi nangchechak. Lake Raju Tisso pen arjap chom ahut si nangchechaklo la CM ta. Tuliram Ronghang. Lasi nangchechaklo. Ante kopi apotsi non anta alanglitum tovar nang ne pleng pleng den ma. Labangso alam lo, lasi nelitum laso dak arat abangke neli ke-oi adim ke la. Tangte non la MP election aphan nanglitum dak Lemtem Singnar arong. Seta dak labangso arong arat atum abangke nanglitum ke APHLC aparty alongsi vote sitame jokthippo ma? Na daksi jokthippo. Pini jitu kichi, jitu nelitum la kemardun tang atum an, kemar me atum an ta nelitum abangke, latum aphansi non ke abangke nelitum ne chethelo. Nelitum abangke lalo. Lasi neli lam. Karbi Anglong Autonomous Council Agriculture asaikam atum pen sitame Karbi Anglong angkang along kedo prekjam ahavar along sitame sai achutuki atum aphan kangthur ponji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council Agriculture Department atum pen chepatirpi ponsi sok achili lapen hanjang achili lapen kaprek kaprek achili sitame prekjam ahavar along sitame keron pon asai dengpon bomlo. Lapuson thakthaksi Phaiknu niphai 13 arni sitame lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo pon angkang polling station 16 arat atum aphan MAC Kadom Terangpi methang ahem along Karbi Anglong Autonomous Council Agriculture atum pen kepanong pipon hanjang achili lapen phurui athe achili keron pon asai kedengpon. Labangso chili keron pon along MAC Kadom Terangpi, VDC a chairman Silarhon Rongpi, Sarupathar Mondol Committee amaiphu Lokhiram Rongpi, dun amaiphu Narsing Ronghang lapen ke kaprek kaprek manpeng atum ta chetongdun. Sai kachotiki arat atum aphan lapuson ason ason achili keron pon thek apot sai chotiki arat atum pen sitame MAC Kadom Terangpi aphan kachoro pajir pon. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.